מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ט' עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. די משנה זאגט אונז העושה סוכתו תחת האילן. איינער וואס גייט מאכן א סוכה אונטער א בוים. אויף דעם זאגט מיר די משנה כאילו עשאה בתוך הבית. דאס איז כאילו דו מאכסט ביי דיך אין שטוב גייסטו אויפבויען א סוכה. שטעל דיך פאר דו זיצט אין א dining room, יעצט גייסט דיך אויפבויען א סוכה דארטן, אוודאי דאס איז א פסול'ע סוכה. די זעלבע זאך דא אויכעט, אז איך גיי דא מאכן א בוים, און אונטער דעם גיי איך יעצט אויפשטעלן א סוכה, זאלסטו וויסן דאס איז א פסול'ע סוכה. נאך א דין זאגט מיר די משנה, סוכה על גבי סוכה. כ'האב איין סוכה וואס איז העכער א צווייטע סוכה, העליונה כשרה והתחתונה פסולה. די אויבערשטע סוכה דאס איז א כשר'ע סוכה, והתחתונה פסולה, אבער די אונטערע דאס איז א פסול'ע סוכה. אביסל בעסער צו פארשטיין, וואס איז בעצם די מקור הלכה וואס די משנה וויל אונז זאגן דא. און די גמרא שפעטער גייט עס מגלה זיין, אבער לאמיר עס אביסל קלאר אדורכרעדן יעצט. אין פסוק שטייט בסוכות תשבו שבעת ימים. יעצט די ווארט בסוכות שטייט בלשון יחיד אן קיין ו' דארטן. און פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ווען דו גייסט זיצן אין א סוכה, דארפסטו זיצן אונטער איין סוכה. ווען איך זאל האבן צוויי layers, דאס הייסט איך האב דא צוויי סוכות העכער מיר, צו ס'איז פסול צו ס'איז כשר נישט אריינגיין יעצט אין דעם. אבער אז איך האב דא א סוכה וואס איז אונטער א בוים, האב איך די סכך פון מיין אייגענע סוכה, העכער דעם האב איך א בוים וואס דאס געבט מיך נאכאמאל סכך, אויף דעם איז דאס א סיבה צו פסל'ן די סוכה. די זעלבע זאך איז אויכעט ווען איך האב א סוכה העכער א אנדערע סוכה. אין הכי נמי אז איך האב דא צוויי סוכות, און בעצם יעדע סוכה איז א כשר'ע סוכה פאר זיך, לאמיר דאס אננעמען פאר דערווייל, אבער היות איך האב דא צוויי layers, אז איך זיץ אין אונטערע סוכה, איך האב דא איין layer וואס איז מיין ערשטע סכך, פון אויבן האב איך נאכאמאל א layer פון נאכאמאל סכך, קומט אויס איך זיץ דא אונטער צוויי layers פון סכך, איז דאס א פראבלעם, און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, העליונה כשרה, והתחתונה פסולה. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, אם אין דיורין בעליונה התחתונה כשרה. זאלסטו וויסן אבער, אויב ס'איז דא א סיבה וואס איך קען נישט גיין וואוינען בעליונה, און אויב אזוי דעמאלס ווערט די אונטערע סוכה א כשר'ע סוכה, און די גמרא גייט באלד ארומרעדן פונקטליך אין וועלכע פאל פון וואס ער רעדט. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבא, זאגט רבא, לא שנו אלא באילן שצילתו מרובה, מרובה מחמתו. זאגט רבא אזוי, אונז האבן דא דערמאנט אין די משנה, א מענטש האט א סוכה אונטער א בוים, איז דאס א פסול'ע סוכה, כאילו דו האסט עס געמאכט ביי זיך אין שטוב. זאגט רבא איין מינוט, נישט אזוי שנעל. ס'ווענדט זיך וואס פאר בוים איז געווען העכער מיין סוכה. אויב די בוים וואס איז געווען דארטן איז געווען א געדעכטיגטע בוים, א דיקע בוים, דאס הייסט דארטן אליינס וואלט געווען צילתו מרובה מחמתו, דא אזוי סאך בלעטלעך דארטן, אז איך האב דארטן צילתו מרובה מחמתו, און אויב אזוי איז דאס צו דיק, און דווקא אין אזא פאל זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אז דו האסט יעצט געבויט א סוכה ביי דיך אין שטוב. און לאמיר דא אריינקלערן א מינוט נאך מער אין רבא אריין. ווען רבא זאגט אונז די פראבלעם איז נאר ווען איך האב א דיקע בוים, ווי אזוי זעט אויס די סוכה פון אונטן? איז פאר דערווייל לאמיר אננעמען אז די סוכה פון אונטן וואס איך האב דא געבויט איז סיי טאמער איך האב כשר'ע סכך, דאס הייסט איך האב נארמאלע כשר'ע סוכה, סיי טאמער מיין סכך פעלט דארטן, דאס הייסט חמתו מרובה, איך האב דא א שוואכע סוכה. און אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, ווען זאגט מיר די משנה די בוים מאכט מיר דא א פראבלעם, די סוכה פון אונטן קען איך נישט נוצן, דאס איז דווקא אין א פאל וואס מיין בוים איז א דיקע בוים א פולע בוים, דאס הייסט באילן שצילתו מרובה מחמתו. אבל חמתו מרובה מצילתו, איז רבא אבער מחדש, אויב די בוים וואס ליגט דא העכער מיך איז עפעס א שוואכע דינע בוים, ס'איז דארטן אליינס חמתו מרובה מצילתו, אויף דעם כשרה, זאגט רבא זאלסטו וויסן, ס'גייט נישט אן ווי אזוי מיין סוכה פון אונטן זעט אויס, צו די סוכה איז ממילא א גוטע סוכה, און פון אויבן האב איך פשוט אביסל בלעטלעך וואס קומט אריבער פון א בוים, אדער מיין סוכה פון אונטן פעלט אויך סכך, און פון אויבן האב איך דא א בוים וואס געבט מיר נאך אביסל סכך צו. אויף ביידע פעלער זאגט רבא זאלסטו וויסן כשרה דאס איז א כשר'ע סוכה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, און ער געבט א הסבר. קומט אויף ווען איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס האב איך דא מחלק געווען צווישן וואס פאר א בוים איך האב העכער מיר, דאס הייסט ווי אזוי די סוכה זעט אויס פון אונטן, צו די סוכה איז א כשר'ע סוכה ווייל ס'איז צילתו מרובה מחמתו, אדער ניין די סוכה האט א פראבלעם מיט זיך, צו חמתו מרובה מצילתו. זאגט רבא, מען קוקט אייביג אויפן בוים וואס איז העכער דעם. אויב די בוים וואס איז העכער דעם איז א פולע בוים, איז דאס א פראבלעם. אויב די בוים פון העכער דעם איז עפעס א ליידיגע בוים, ס'איז חמתו מרובה דאס איז א כשר'ע בוים. און זאגט רבא איך וועל דיר אויפווייזן, ווי ווייס איך דאס? זאגט ער אזוי. מדקתני ווייל אין אונזערע משנה שטייט כאילו עשאה בתוך הבית. בעצם די משנה איז האט אינטערעסאנטע לשון דא. די משנה זאגט אונז העושה סוכתו תחת האילן, וואלט די משנה געדארפט זאגן פסול. ווי ווייס איך ס'איז פסול? ווייל ס'איז א פסוק. די פסוק זאגט אונז אז מיט אזא סארט סוכה איז א פסול'ע סוכה. און אויב אזוי פרעג איך דיך, וואס קומסטו מיר זאגן העושה סוכתו תחת אילן, אה דאס איז אזוי ווי א צווייטע זאך, כאילו עשאה בתוך הבית. okay, עשאה בתוך הבית איז פסול, פארוואס איז עס פסול? ווייל איך האב דא צוויי דעכער העכער זיך. איז דא האב איך דאך די זעלבע זאך. איז פארוואס קען דער משנה נישט קלאר זאגן, העושה סוכתו תחת אילן איז דאס פסול? נאר מען שטעלט עס צו און מען זאגט ניין, דאס איז אזוי ווי א אנדערע פאל וואס איז אויכעט פסול. און אויף דעם זאגט זי למה לי למיתני כאילו עשאה בתוך הבית, ליתני פסולה. זאגט רבא די משנה וואלט איך געדארפט שרייבן דעם לשון פסול. אלא מאי, וויבאלד די משנה שרייבט מיר נישט קלאר העושה סוכתו תחת האילן איז אינגאנצן פסול, נאר די משנה שטעלט עס צו צו א צווייטע פאל, וויל די משנה אויסלערנען זאגן, נישט יעדע בוים גייט דא פסל'ן מיין סוכה, נישט יעדעס מאל איז א בוים א פראבלעם. אלא קא משמע לן דאילן דומיא דבית. ווען איז דער פראבלעם פון א בוים? דאס איז נאר ווען ס'איז דומיא דבית. כ'האב א גאר דיקע זאך העכער מיין סוכה, אה דעמאלס זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם, ווייל מה בית צילתו מרובה מחמתו, אף אילן צילתו מחמתו. אזוי ווי א בית, פארשטייט דאך יעדער איינער, ס'איז צילתו מרובה מחמתו, איז אוודאי אויך ווען איז א בוים א פראבלעם, נאר אין א פאל וואס ער איז צילתו מרובה מחמתו. אבער פארקערט זאגט רבא, אויב ס'איז חמתו מרובה, די בוים פון אויבן איז עפעס א ליידיגע זאך, ס'פעלט דארטן, ס'מאכט בכלל נישט קיין שאטן, דאס הייסט ער אליינס האט א פראבלעם מיט זיך אויכעט, אויב אזוי געזונטערהייט, זאלסטו וויסן איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. קומט אויס פון דיר רבא, דו האסט מיר יעצט געזאגט א זייער אינטערעסאנטע חידוש, לאמיר נאכאמאל אריינקלערן שיטת רבא. זאגט אונז רבא, אז איך גיי זיך מאכן א סוכה, אבער די סוכה שטייט אונטער א בוים וואס איז ליידיג, זאגט רבא דאס איז א כשר'ע סוכה. און ווי מ'האט שוין קורץ אויסגעשמועסט. לאמיר אריינקלערן ווי זעט אויס מיין סוכה וואס איך האב דא פון אונטן געבויט. לכאורה אין שיטת רבא, ער מאכט נישט קיין חילוק ווי די אונטערע סוכה זעט אויס. סיי טאמער די אונטערע סוכה פאר זיך אליינס וואלט געווען א כשר'ע סוכה, דאס הייסט צילתו מרובה מחמתה, און פון אויבן גראדע האב איך א בוים וואס שטעקט אריבער, זאגט רבא דאס איז okay. און נישט נאר אין אזא פאל זאגט רבא ס'איז okay, נאר אפילו ווען מיין סוכה אליינס האט א פראבלעם אין זיך, אז מיין סוכה איז חמתה מרובה, וואס הייסט ס'קומט אריין צופיל זון דארטן אינעווייניג, אבער איך האב א בוים וואס איז פון אויבן, און דער אויבערע בוים געבט מיך אויך שאטן, ס'איז א ליידיגע בוים, ס'איז אויך א בוים וואס איז חמתה מרובה, אבער ביידע סיי מיט מיין כשר'ע סכך, plus דעם בוים האב איך יעצט גענוג צילתה מרובה. זאגט מיר רבא, כשרה. און אויף דעם פרעגט די גמרא קען דאס דען זיין, וכי חמתו מרובה מצילתו מאי הוי? ווי קען אויף איינמאל ווערן אזא סארט סוכה כשר? אז איך האב אין מיין סוכה, מיין סוכה האט א פראבלעם איך האב נישט גענוג סכך. נאר וואס מיטן אויבערן סכך, מיט דעם וואס איך האב דא א בוים וואס שטעקט אריבער, לפי רבא לכאורה זאגסטו מיר אז דאס איז א כשר'ע סוכה, ווי קען דאס זיין אויף איינמאל ווערט עס א כשר'ע סוכה? הא קא מצטרף סכך פסול בהדי סכך כשר. די איינציגסטע וועג וואס יעצט ווען איך זיץ אין מיין סוכה האב איך דא צילתו מרובה, דאס איז דאך נאר מיט צוויי זאכן גענומען צוזאמען. מיין סכך וואס איך האב ארויפגעלייגט וואס איז צו ווייניג, plus דעם בוים, זיי צוזאמען מצרף זיין, אה יעצט האב איך חמתו, יעצט האב איך צילתו מרובה. און אזוי פרעגט די גמרא, קען דאס דען זיין דער בוים וואס איז א אנגעמאכטע זאך צו די ערד, וואס ער איז דאך נישט קיין כשר'ע סכך, זאל ער מיר קומען כשר'ן מיין סוכה? קען דאס דען זיין? איז דאס טאקע פשט וואס רבא וויל מיר זאגן דא? זאגט די גמרא, אמר רב פפא זאגט רב פפא, ביסט גערעכט, ס'קען נישט זיין אזא סארט פאל, דאס זאל זיין א כשר'ע סוכה, דורכ'ן בוים זאל איך האבן יעצט א כשר'ע סוכה. אבער האלבוועגס קען עס יא זיין. וואס זאגט רב, זאגט רב פפא, בשחבטן. מען רעדט זיך דא אז דער בוים טאקע, ער האט אויך נישט געהאט, ער איז געווען עפעס א שוואכע בוים, אביסל בלעטלעך איז געווען דארטן. אבער ער צוזאמען מיט מיין סוכה סכך, צוזאמען ווערן זיי יעצט צילתו מרובה. אבער אויף דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד ס'איז חבטן, דאס הייסט איך האב דא אריינגעמישט מיין בוים וואס איז נאך אנגעמאכט צו די ערד, האב איך עס אריינגעמישט אריינגעוואויבן אריין אין דעם סכך וואס ליגט שוין אויף מיין סוכה, אויף איינמאל ווערט דאס אלעס איינס, און די מינוט ס'ווערט איינס ווערט עס בטל, קומט אויס יעצט ווען איך זיץ דא אין מיין סוכה אינעווייניג, זיץ איך יעצט אונטער איין כשר'ע סכך. ווי אזוי זעהט אויס די סכך? כשר. גראדע עס עס עפענען עסטו זעהן דו האסט א צירוף פון צוויי זאכן. ס'איז א צירוף פון נארמאלע כשר'ע סכך, מיט סכך וואס קומט אראפ פון א בוים, יעדע איינס פאר זיך אליינס וואלט נישט געווען גענוג, אבער צוזאמען ווערן זיי גענוג, וויבאלד ס'איז חבטן ווערט עס בטל, קען איך יעצט גיין זיצן אונטער אזא סארט סוכה. דאס הייסט קומט ער מיט א מורא'דיגע חידוש אויף. ער קומט אויף מיט א חידוש אז זאלסטו וויסן. סיי טאמער דו האסט א סוכה וואס איז געמאכט אונטער א בוים, און דיין סוכה אליינס איז א כשר'ע סוכה פאר זיך אליינס, אלעס איז פיין און וואויל. און גראדע האסטו א בוים דארטן וואס איז א שוואכע בוים, א בוים וואס איז חמתו מרובה מצילתו, דאס איז כשר. חוץ דעם נאך א דין, זאלסטו וויסן אז דו האסט א סוכה, וואס די סוכה אליינס איז שוואכע מעשות, נאר דו האסט גענומען דעם בוים דו האסט אים אריינגעמישט צוזאמען מיט די בלעטלעך, יעצט איז דאס איינס געווארן און דורך דעם יעצט האב איך יעצט א כשר'ע סוכה, זאלסטו וויסן אויף איינמאל איז עס געווארן א כשר'ע סוכה ווייל חבטן, די מינוט וואס איך לייג עס צוזאמען איך מיש עס אויס צוזאמען, ווערט עס איינס ווערט בטל און איך באקום יעצט א כשר'ע סוכה. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, אי בשחבטן, אויב זאגסטו דא מען רעדט פון א מצב פון חבטן דאס הייסט מען מישט עס אויס צוזאמען, אפילו עס איז נאך אנגעמאכט צום בוים, אבער עס איז אלעס איינס געווארן, פרעגט די גמרא מאי למימרא, וואס איז די גרויסע חידוש? דאס הייסט די גמרא האט עס אזוי פארשטאנען פאר פשטות, די מינוט וואס דו נעמסט דעם סכך און דו לייגסט עס אריין מיט מיין אנדערע סכך צוזאמען, ביסט גערעכט מיין סוכה אליינס וואלט נישט געהאט גענוג סכך, און נאר דורכן בוים ווערט עס יעצט א כשר'ע סוכה. אבער אויב חבטן, חבטן מיינט ס'ווערט אלעס איינס, ס'ווערט בטל, און אויב איז אוודאי האסטו א כשר'ע סכך. אויב אזוי וואס די גרויסע סוכה, וואס קומט מיר די משנה דא אויסלערנען, עושה סוכתו תחת אילן, און איך גיי דיר נישט שרייבן פסול, איך שרייב דיר ווייל ס'איז אזוי כאילו וואלטסט געמאכט אין אזא בית, כדי זיך אויסצולערנען. איין מינוט, וואס? וואס קומסטו מיר אויסלערנען? אז חבטן איז okay? אויף דעם זאגט די גמרא אוודאי איז okay, אי בשחבטן מאי למימרא, וואס קומט רבא מיר דא מחדש זיין? און פאר דעם טענה'ט די גמרא, אויב דאס אליינס וואלט געווען די חידוש פון די משנה, און ווי רבא האט עס ארויסגעברענגט, לכאו' איז דאס נישט קיין גרויסע גדלות, דאס איז זייער פשוט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. ביסט גערעכט טאקע אז חבטן איז פשוט אז ס'ווערט דורך דעם בטל, ווייל ס'ווערט אלעס איינס, און אויב אזוי האב איך יעצט א א סוכה וואס טאקע איז צילתה מרובה מחמתה און איך האב א כשר'ע סוכה. נאר דער חידוש דא איז, מהו דתימא ניגזור היכא דחבטן אטו היכא דלא חבטן. אפשר וואלסטו מורא געהאט אז איך גיי דיר מתיר זיין אזא סארט סוכה וואס דו האסט טאקע אלעס אויסגעמישט צוזאמען, גייסטו מיר אויך מתיר זיין א סוכה וואס איז נישט אויסגעמישט צוזאמען. און זיי זאגן okay דאס איז okay דאס איז okay, אה איך האב עס יא איינגעמישט צוזאמען איך האב עס נישט איינגעמישט צוזאמען דאס מאכט נישט די חילוק. און אויף דעם זאג איך דיר ניין, קא משמע לן פון דעם האב איך נישט מורא. ווען דו מאכסט עס חבטן איז עס א כשר'ע סוכה. יעצט אלעס רעדט מען דא ווייל מיין אייגענע סוכה פעלט, מיין אייגענע סוכה האט נישט גענוג סכך און וויבאלד דו האסט געמאכט חבטן ווערט עס אויף איינמאל okay. בשלא חבטן, ווייטער דיין סוכה פעלט דארטן סכך, און שלא חבטן, יעצט זאלסטו וויסן עס טויגט נישט. איי אפשר וועסטו מורא האבן ווען כ'וועל דיר מתיר זיין חבטן אטו לא חבטן? אויף דעם זאג איך דיר ניין קא משמע לן, זאגט רבא, און דאס זאגט מחדש פון די משנה, אז ניין איך האב נישט מורא פון דעם. און פאר דעם שרייבט נישט די משנה די לשון פסול, נאר די משנה שרייבט כאילו עשאה בתוך הבית צו זאגן זאלסטו וויסן, דאס איז א פראבלעם, אבער ס'דא א אנדערע וואס איז נישט קיין פראבלעם, וועלכע אנדערע נישט קיין פראבלעם וואס איז א חידוש, אין דעם פאל פון חבטן, איך זאג נישט אטו לא חבטן. קא משמע לן דלא גזרינן. פרעגט די גמרא איין מינוט, הא נמי תנינא, דאס איז אויך נישט קיין חידוש. די פאקט אז איך האב נישט מורא אז איך וועל דיר מתיר זיין חבטן און דו וועסט קומען אטו לא חבטן דאס איז אויך נישט קיין חידוש, הא נמי תנינא, דאס האבן מיר שוין געלערנט ערגעץ אנדערש. אונז האבן געלערנט אז הדלה עליה את הגפן, א מענטש וואס האט געהאט א גפן א וויינשטאק לעבן זיין סוכה, און ער גייט עס מחליט זיין, אה, לאמיר נוצן דעם גפן דא, דאס זאל זיין מיין סכך, אדער ואת הדלעת, pumpkins, ואת הקיסם אדער ivy, וסיכך על גבן און העכער דעם לייגט ער נארמאלע כשר'ע סכך, איז פסול, איז דאס א פסול'ע סוכה. דאס הייסט כ'קען נישט גיין זיצן אין דעם סוכה. דאס הייסט, ער האט דא גענומען זיין, לאמיר זאגן גפן, ער האט עס געלייגט אויף זיין סוכה. העכער דעם לייגט ער כשר'ע סכך, ווייל די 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 פסול'ע סכך דאס אליינס נישט גענוג, ער זעהט נאך אלץ חמתו מרובה, ברענגט ער כשר'ע סכך, אבער די כשר'ע סכך איז מער ווי די פסול'ע סכך. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, וסיכך על גבם אזוי איז דאס א פסול'ע סוכה. פארוואס? ווייל ס'איז למעשה מחובר. אבער ואם היה סיכך הרבה מהן. סוי, דערווייל רעדט מען אן אז ס'איז געווען הרבה מהן. דאס הייסט איך האב מער גפן, מער ווי כשר'ע סכך. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן ס'טויגט נישט. אבער ואם היה סיכך הרבה מהן, אויב האב איך אבער מער כשר'ע סכך ווי די פסול'ע סכך, דאס הייסט איך האב דא א גפן וואס איז ווייניגער ווי די כשר'ע סכך וואס ליגט דארטן, אין אנהייב פון די משנה האט די משנה געזאגט מען רעדט דא אין א פאל וואס די פסול'ע סכך איז מער ווי די כשר'ע סכך איז פסול, אבער אויב די פסול'ע סכך איז ווייניגער ווי די כשר'ע סכך, נישט פון דעם האב איך גענוג נישט פון דעם האב איך גענוג, יעדער מוז צוקומען צום אנדערן, אבער רוב ליגט דא כשר'ע סכך, אויף דעם זאגט מיר די משנה, או שקצצן, אדער דו האסט טאקע געהאט מער פון פסול'ע סכך אבער דו האסט עס אפגעשניטן, דאס הייסט דו האסט אפגעהאקט דעם וויינשטאק, ס'איז מער נישט מחובר לקרקע, כשרה דאס איז א כשר'ע סוכה. און אויף דעם זאגט די גמרא היכי דמי, אין וואס פאר א פאל רעדט מען דא? אז איך זאג דיר זאלסטו וויסן אויב האב איך מער כשר'ע סכך ווי פסול'ע סכך איז אלעס פיין און וואויל. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אילימא בשלא חבטן, אויב ווילסטו מיר זאגן אז מען האט נישט אריינגעמישט די כשר'ע סכך אריין אין דעם גפן, ווייל אין די פאל רעדט מען דאך אז די גפן געווען ערשט און אויף דעם האט ער געלייגט דעם כשר'ע סכך, און די משנה זאגט אויב האב איך מער כשר'ע סכך איז עס okay, און אויף דעם קלערט די גמרא, אי בשלא חבטן, אויב פשוט די כשר'ע סכך איז פשוט ארויפגעלייגט פון אויבן, ס'איז נישט געווארן אויסגעמישט צוזאמען, ס'איז נישט געווארן בטל איינס צום צווייטן. און ווייטער, די כשר'ע סכך אליינס מאכט מען נאכנישט קיין כשר'ע סוכה, נאר די כשר'ע סכך איז צו ווייניג און ער מוז אייביג צוקומען צום פסול'ע סכך. און אויף דעם ווילסטו מיר זאגן אז דאס איז א כשר'ע סכך? אויף דעם זאגט מען דאס קען נישט זיין, הא קא מצטרף סכך פסול עם סכך כשר, אז ס'איז נישט געווארן פסול, אז ס'איז נישט געווארן בטל איינס צום צווייטן ווייל איך האב עס נישט אויסגעמישט, קומט דאך דא, איך גיי נוצן א פסול'ע סכך כדי צו כשר'ן מיין סוכה? דאס קען דאך נישט זיין. אלא מאי מוז דאך זיין אלא לאו כשחבטן. מוז דאך זיין מען רעדט דא אז ער האט עס זייער גוט אויסגעמישט, און די מינוט וואס איך האב זיי אויסגעמישט איז דא יעצט א ביטול, קומט אויס דאס איז אלעס געווארן כשר'ע סכך ווייל רוב איז דאך געווען כשר'ע סכך, איז אפילו איך האב דא פסול'ע סכך וואס איז נאך אנגעמאכט צו די ערד, אבער וויבאלד איך האב עס גוט אויסגעמישט איז אלעס בטל געווארן צו די רוב, די רוב איז דאך כשר'ע סכך. און איך זעה זאגט מיר די משנה ס'איז א כשר'ע סוכה יעצט, ושמע מינה דלא גזרינן, זעה איך דאך פון דארטן, אה די מינוט וואס דו האסט געמאכט חבטן איז אלעס okay. איין מינוט אפשר דארף איך מורא האבן, ניין איך קען דיר נישט מתיר זיין, ווייל אפשר איינער וואס האט נישט חבטן העט אויך מיינען אה ס'איז okay. זעה איך דאך אבער נישט, און די משנה זאגט מיר אויב חבטן איז okay, איי אפשר לא חבטן איז לצוקים, איך האב נישט מורא פון דעם, וויבאלד איז געמאכט חבטן, ווערט עס בטל איז אלעס okay. זעה איך דאך ווייטער פון דארטן, ושמע מינה דלא גזרינן זעה איך איך האב נישט מורא, איז אויב אזוי ווייטער דארף איך דאך נישט צוקומען צו אונזערע משנה וואס זאגט מיט דעם זעלבן דין אז איך האב נישט מורא מ'וועט צוקומען צו אטו לא חבטן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא מהו דתימא הני מילי בדיעבד, כ'וואלט קען מיינען דארטן איז בדיעבד, ווי די משנה זאגט אונז, הדלה עליה את הגפן, ער האט שוין געטון אזוי, און העכער דעם האט ער געלייגט כשר'ע סכך, אה ס'איז אויסגעמישט דעמאלטס איז okay. הדלה איז פשט, דו האסט שוין געטון אזוי. אבל לכתחילה לא, אבער אפשר לכתחילה גיין טון אזא סארט זאך, דאס קען איך נישט טון. אפשר דאס טאקע אז דו האסט שוין געמאכט קומט צום רב, איך האב געטון אזוי, כ'האלט מיטן סוכות און יעצט כאפ איך זיך, וואס גייט דער רב פסק'נען? אויף דעם וואלט איך געזאגט אה הדלה עליה, חבטן ביסטו okay. אבער גיין לכתחילה ערב סוכות, זאל איך גיין מאכן אזא סוכה? אפשר וואלט איך נישט געמעגט טון אזא סארט זאך? און אויף דעם זאגט מיר די משנה קא משמע לן ניין זאלסטו וויסן, העושה סוכתו תחת אילן, אז דו גייסט עס מאכן אונטער א בוים, ווען איז די בוים א פראבלעם? א דיקע פילע בוים, ווייל ער איז כאילו עשאו בתוך הבית, אבער די מינוט וואס ס'איז נישט עשאו כאילו עשאו בתוך הבית, ווייל ס'איז א דינע בוים, און חבטן, אויף דעם זאלסטו וויסן, דאס איז אלעס ס'קען אפילו לכתחילה קענסטו גיין טון אזוי. איי עסטו טענה'ן, איך קום דאך צו צו ביטל'ן אין מבטלין איסור לכתחילה. אויף דעם ענטפערן די ראשונים, ניין, וויבאלד מ'האלט דאך דא שוין פאר יום טוב, איך גיי עס מאכן פאר יום טוב נאך נישטא קיין מצוות סוכה, ס'ווערט נישט אסור ס'ווערט נישט מותר יעצט נאך נישטא קיין מצוות סוכה, איז יעצט קען איך עס מבטל זיין, אין סוכות קען אפשר זיין א פראבלעם, אבער גיין טון אזא זאך פאר סוכות איז נישט קיין שום פראבלעם, ווייל די איסור אדער די הלכות פון סוכה נאך נישט אנגעקומען יעצט ערב סוכות, יא סוכות קומט אריין דעמאלטס איז אפשר אין מבטלין איסור לכתחילה, אבער יעצט איז די איסור נאך נישט דא, קען איך עס צוזאממישן, און אויב אזוי קען איך דא האבן א כשר'ע סוכה מיט די הילף פון די פסול'ע סכך. ווי אזוי? דורך דעם וואס איך האב רוב כשר'ע סכך, אבער ווייטער די רוב כשר'ע סכך פעלט מיר דארט און איך האב נישט גענוג, קומט מיר די נישט כשר'ע סכך, וואס איז נאך אנגעמאכט צום בוים, איך מיש עס איין צוזאמען, איך וועב זיי איין צוזאמען, איך בינד זיי חבטן, איך מיש זיי אויס, ווערט עס בטל, און אויב אזוי האב איך דא א כשר'ע סכך, א כשר'ע סוכה, דורך די הילף פונעם פסול'ן סכך. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, איז געשטאנען די משנה סוכה על גבי סוכה, האט מען געזאגט א סוכה אויף א צווייטע סוכה, העליונה כשרה והתחתונה פסולה, ווי מען האט שוין אויסגעשמועסט גאנץ אין אנהייב, תנו רבנן, בסוכות תשבו, אין פסוק שטייט בסוכות תשבו, און וואס איז די גאנצע מקור אז איך קען נישט האבן צוויי סכך'ס העכער זיך, צו ס'איז ווייל איך האב די בוים דארטן, א פילע בוים, צו ווייל איך האב א סוכה על גבי סוכה, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן וויבאלד די פסוק זאגט אונז בסוכות תשבו, ולא בסוכה שתחת הסוכה. די תורה זאגט מיר איין סוכה, בסוכות תשבו. שטייט דאך אן א ו', נו אויב אזוי מיינט עס איין סוכה נישט קיין דאפעלטע סוכה, נישט קיין צוויי סכך, ולא בסוכה שתחת האילן, ולא בסוכה שתחת הבית. און אויף דעם זאגט די גמרא אדרבה, אז דו קומסט נוצן דעם פסוק, בסוכות תרתי משמע, און למעשה ווען דו ליינסט עס, ליין איך עס דאך בסוכות כאילו עס וואלט געשטאנען א ו' דארטן, און אויב אזוי איז דאס דאך לשון רבים, אויב אזוי אפשר פארקערט זאגט מיר די פסוק יא, דו קענסט האבן צוויי מאל, אדער אפשר גאר דו זאלסט זיצן אונטער צוויי layers פון סכך. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין אמר רב נחמן בר יצחק בסוכת כתיב, די לשון אז דו גייסט אנקוקן דעם פסוק, שתיהן שטייט דאך אוודאי אן א ו', ממילא מיינט עס פשוט איין סוכה, דאס וואס די תורה שרייבט דיך, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, איין סכך קענסטו האבן דיך, איין layer קענסטו האבן העכער זיך, אבער נישט קיין צוויי פארשידענע layers. אמר רבי ירמי', זאגט רבי ירמי', פעמים ששתיהן כשרות. ס'איז דא אמאל, איך גיי דיר יעצט ברענגען פיר פארשידענע פעלער. אין די פיר פארשידענע פעלער וועל איך דיר מסביר זיין פיר פארשידענע וועגן וואס מען קען דא פארשטיין א סוכה וואס איז על גבי סוכה. זאגט ער אזוי, פעמים ששתיהן כשרות, ס'איז דא אמאל א וועג א היכי תמצא וואס ביידע קענען זיין כשר, די אויבן און די אונטערע ביידע זענען כשר, פעמים ששתיהן פסולות, ס'איז דא אמאל וואס ביידע זענען פסול. פעמים שהתחתונה כשרה והעליונה פסולה, אמאל איז דא די אונטערע, דאס איז כשר, די אויבערע דאס איז א פסול'ע סוכה, און פארקערט פעמים שהתחתונה פסולה והעליונה כשרה, די אונטערע איז פסול און די אויבערע איז א כשר'ע סוכה. און ער גייט דא מסביר זיין פונקטליך וואס ער זאגט דא. לאמיר נאר אדורכגיין דעם ערשטן פאל. פעמים ששתיהן כשרות, היכי דמי. וויאזוי מאכט זיך, איך האב געמאכט א סוכה על גבי סוכה, און אויף דעם זאלסטו וויסן, ביידע זענען כשר, עליונה איז כשר, אונטער איז כשר, וויאזוי מאכט זיך דאס? אויף דעם זאגט ער, כגון שהתחתונה חמתה מרובה מצילתה. די אונטערע סוכה איז חמתה, שהתחתונה חמתה מרובה מצילתה. דאס הייסט כ'האב נישט קיין כשר'ע סכך דארטן. פארוואס ווייל חמתה מרובה מצילתה. ס'איז נישט קיין פשוט קיין פסול'ע אבדזשעקט דארטן, כ'האב נישט געלייגט קיין ליילעך דארטן, אבער כ'האב נישט געהאט גענוג סכך דארטן אויף צו כשר'ן מיין אונטערע סוכה, ס'איז חמתה מרובה מצילתה. אויב אזוי disregard איך וואס ליגט דארטן. און פארדעם והעליונה צילתה מרובה מחמתה. אבער די אויבערשטע סוכה האט א נארמאלע כשר סכך און גענוג סכך אויף אזא מצב וואס איז צילתה מרובה מחמתה. וקיימא עליונה בתוך עשרים, און די אויבערשטע איז נישט צו הויך, ס'שטייט אין צוואנציג אמות, דא ראשונים קלערן צו ס'איז פון די ערד אדער ס'איז צוואנציג אמות פון די אנדערע סוכה, אבער על כל פנים דא מוז דאך זיכער זיין וויבאלד איך וויל יעצט גיין נוצן די אויבערע סכך, מוז זיין אז די גאנצע סוכה שטייט אין די צוואנציג אמות, און פאר דעם קומט אויס אז די אויבערע סכך באדינט סיי די אויבערשטע סוכה און סיי די אונטערשטע סוכה אויפן זעלבע צייט. די אונטערשטע סוכה ווערט כשר ווייל די סכך וואס זי האט אליינס איז דאך חמתה מרובה, קוק איך דאס א disregard כאילו עס איז בכלל נישט דארטן, קען ער זיך נוצן מיטן סכך וואס איז פון גאנצן אויבן, אויב אזוי קומט אויס, די אויבערשטע סוכה איז א כשר'ע סוכה, ס'איז אין צוואנציג אמות, ס'האט נארמאל גענוג סכך און כשר סכך איז אלעס פיין, די אונטערע איז אויכעט okay ווייל ער נוצט זיך מיטן אויבערשטן סכך. גייט ער ווייטער צום נעקסטן פאל, פעמים ששתיהן פסולות. אמאל איז דא וואס ביידע זענען פסול, די אויבערשטע איז פסול און די אונטערשטע איז פסול. היכי דמי וויאזוי רעדט זיך דאס? זאגט ער אזוי, כגון תרוייהו צילתן מרובה מחמתן. אויב ביידע זענען צילתן מרובה מחמתן, וקיימא עליונה למעלה מעשרים אמה. יעצט וויבאלד ביידע האבן צילתן מרובה מחמתן, בעצם ביידע האבן גענוג פאר זיך אליינס, קומט אויס אזוי, לאמיר מאכן דעם חשבון, די אונטערע סוכה, כדי זי זאל זיין כשר, קען איך דאך נאר איינמאל האבן צילתן מרובה מחמתן. יעצט דער פראבלעם איז, זי אליינס האט צילתן מרובה מחמתן, די אויבערשטע סוכה האט אויך צילתן מרובה מחמתן, האב איך דא צוויי layers, און אויב אזוי די גאנצע זאך איז אפגעפרעגטע זאך, די אונטערשטע סוכה קען איך אוודאי נישט נוצן. יעצט די אויבערשטע סוכה קען איך אויך נישט נוצן, ווייל וקיימא עליונה למעלה מעשרים אמה. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז ער שטייט למעלה מעשרים אמה. ווייטער, קען מען דא קלערן ס'איז פונעם דאך, כאילו זיין ערד ביז אויבן צוואנציג אמות אדער פונעם ערד צוואנציג אמות, דא איז שוין פארשידענע ראשונים וויאזוי מ'לערנט עס. אבער על כל פנים וויבאלד האט א פסול אין זיך ער איז צו הויעך, קומט אויס די אויבערשטע איז אויך א פראבלעם, קען איך נישט זיצן די אונטערשטע ווייל די אונטערשטע סוכה איז א סוכה על גב איז על צוויי סוכות, האבן געזאגט א סוכה וואס איז אונטער א סוכה איז א פראבלעם, און די אויבערשטע האט א פראבלעם זי צו הויעך, און אויב אזוי דאס איז אויך אפגעפרעגטע סוכה, פאר דעם זענען ביידע פסול. די דריטע פאל, פעמים שהתחתונה כשרה והעליונה פסולה. און אויף דעם לאמיר דאס פארשטיין. וואס מיינט דא התחתונה כשרה און עליונה פסולה? און אויף דעם זאגט די גמרא היכי דמי וואס פאר פאל רעדט זיך דאס? אויף דעם זאגט די גמרא כגון שהתחתונה צילתה מרובה מחמתה. די תחתונה איז צילתה מרובה מחמתה. דאס הייסט די אונטערשטע האב איך בעצם גענוג סכך אלעס איז פיין און וואויל. און אויב אזוי איז דאס א כשר'ע סוכה. ועליונה חמתה מרובה מצילתה. אבער די אויבערשטע סכך דארטן איז צו ווייניג. פארוואס צו ווייניג? ווייל פשוט איך האב געלייגט צו ווייניג סכך, קומט עס אויס אז ס'איז חמתה מרובה מצילתה. איז אויב אזוי ווייטער disregard איך וואס ליגט דארטן. לאמיר געדענקען, ס'איז נישט קיין סתם ליילעך וואס איך לייג אראפ דארטן, ס'איז סכך, ס'איז בעצם א כשר'ע אבדזשעקט, אבער וויבאלד ס'איז נישט גענוג, ווערט עס נישט אנגערעכנט ווי עפעס א זאך וואס ליגט דארטן. און אויב אזוי קומט דאך אויס וקיימא תרווייהו בתוך עשרים, היות דער אויבערשטער איז נישט צו הויעך, האט ער נישט בכח צו גיין פסל'ן פון אונטן. איז די אונטערע איז א כשר'ע סוכה, פארוואס? וויבאלד ער זיצט אין א פיינע סוכה. איי האט נאך א layer העכער זיך? ניין די layer איז גארנישט וויבאלד ס'איז חמתה מרובה, disregard איך דאס, און אויב אזוי איז דאס אלעס פיין. מה שאין כן די אונטערשטע סוכה איז א גוטע די אונטערשטע סוכה איז א גוטע סוכה, מה שאין כן די אויבערשטע סוכה, וויבאלד דארטן פעלט דאך אין סכך, ער האט נישט גענוג סכך, ס'איז חמתה מרובה, קען איך דאך נישט זיצן די אויבערשטע. קומט אויס די אונטערשטע איז א גוטע סוכה, און אויב אזוי די און די אונטערשטע איז א גוטע סוכה און די אויבערשטע איז נישט קיין גוטע סוכה. דאס איז טאקע וואס די משנה זאגט אונז רבי יהודה אומר, אם אין דירין בעליונה, התחתונה כשרה. וואס הייסט וויבאלד די אויבערשטע פעלט דארט אין סכך, קען איך נישט וואוינען די אויבערשטע, אונטערשטע איז יא גוט, איי פון אויבן איז דא עפעס? דאס שטערט מיר נישט, וויבאלד ס'איז כשר סכך, אבער ס'איז נישט דא גענוג סכך דארטן, ווערט עס disregarded, און אויב אזוי האב איך א כשר'ע סוכה פון אונטן. די פערדע פאל וואס רבי ירמיה זאגט אונז, ופעמים שהעליונה כשרה והתחתונה פסולה, די אויבערשטע דאס איז א כשר'ע סוכה, די אונטערע איז א פסול'ע סוכה, היכי דמי וויאזוי רעדט זיך דאס? כגון דתרווייהו צילתן מרובה מחמתן. ביידע סוכות האבן צילתן מרובה מחמתן. וקיימא עליונה בתוך עשרים. און די עליונה איז בתוך עשרים. איז לאמיר מאכן דעם חשבון. די אויבערשטע סוכה, וויבאלד ס'איז צילתה מרובה מחמתה, אוודאי איז א כשר'ע סוכה, און נישט צו הויך, ס'איז אלעס פיין און וואויל, איז די אויבערשטע איז אוודאי א כשר'ע סוכה. די אונטערע איז א פסול'ע סוכה, ווייל ס'איז סוכה על גבי סוכה, איך האב דא צוויי סוכות איינס צום צווייטן. וויבאלד כ'האב ווייטער איין סוכה העכער דעם צווייטן, איז עס א פראבלעם, ווי די פסוק זאגט אונז, כ'קען האבן איין סוכה העכער מיך, כ'קען האבן איין layer העכער זיך. האב איך דא צוויי, האב איך דא א פראבלעם, און פאר דעם קומט אויס די עליונה איז כשרה און התחתונה איז פסולה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, פשיטא, לכאורה וואס דו זאגסט מיר דא אלעס, ס'איז אלעס זייער פשוט, דאס הייסט איך קען אליינס אויסארבעטן, דו האסט מיר נישט געקומען מיט עפעס א מורא'דיגע חידוש, עפעס א נייע געדאנק, עפעס א נייע אויפקום, וואס אה, רבי ירמי' האסט מיר קומט עפעס מחדש זיין. דאס וואס רבי ירמי' זאגט, ס'איז זייער פיין און וואויל, ער לייגט עס אראפ שיין און וויין, שיין און פיין אז כ'קען עס אויסארבעטן אבער אליינס, וואס דו קומסט מיר דא זאגן איז נישט קיין חידוש, און פאר דעם פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז די חידוש פון די אלע דינים? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, די דריטע פאל איז א חידוש, תחתונה כשרה ועליונה פסולה, איצטריך ליה, דעם פאל דארף איך יא האבן, אז די אונטערע זאל זיין א כשר'ע סוכה, און פון אויבן איז פסול דאס איז א חידוש. ווייל מהו דתימא ניגזור דילמא מצטרף סכך פסול בהדי סכך כשר, כ'וואלט קען מיינען, אפשר וואלט געווען דא א צד צו זאגן, די אונטערשטע קען איך אויך נישט גיין נוצן, ווייל אויב די אויבערשטע זאל זיין העכער ווי 20 אמות, ליגט דארטן סכך פסול, און אויב אזוי גייט ער מיר קאלע מאכן די סוכה פון אונטן. אויף דעם זאגט ער קא משמע לן, פון דעם האב איך נישט מורא. איך האב נישט מורא אז איך וועל דיר מתיר זיין א סוכה, און דו זאגסט אונטן קענסטו זיצן ווייל אויבן האסטו טאקע סכך וואס ליגט דארטן אבער וויבאלד ס'נישט פסול'ע סכך, ignore איך דאס, און פארוואס נישט קיין פסול'ע סכך ווייל ס'ליגט אונטער 20 אמות? אפשר וואלט דא געווען א צייט צו זאגן איין מינוט, וואס איז עס צו מאכן די זעלבע סוכה אבער די אויבערשטע סוכה איז העכער 20, גייט ער דיך יא קאלע מאכן פון אונטן? און אויב אזוי קומט אויס ביידע זענען פסול, וואלט אפשר געווען א צייט צו זאגן גיי נישט מתיר זיין אזא סארט פאל? קא משמע לן ניין איך האב נישט מורא אז אויב ביידע סוכות צוזאמען זענען אונטער 20 אמות, ignore איך די סכך וואס ליגט פון אויבן ווייל פארט איז דאך כשר'ע סכך, און אויב אזוי זאג איך די אונטערע איז כשר און די אויבערשטע איז פסול. און דאס איז די חידוש וואס רבי ירמי' וויל ארויסברענגען, און דאס איז אויך וואס די משנה זאגט אונז רבי יהודה אומר, אם אין דירין בעליונה, התחתונה כשרה.